Hutnik, który nie przegrał 6 kolejnych meczów, był bliski porażki z Zagłębiem. W 20 minucie prowadzenie dla gości uzyskał Robert Bubnowicz. Wyrównał dopiero w 77. Krzysztof Bukalski z karnego po faulu bramkarza Mirosława Dreszera na Zakarii Lambo. Zagłębie grało w tym czasie w dziesiątkę po usunięciu z boiska Krzysztofa Nalepki.